Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра Раҫҫейри промышленниксемпе предпринимательсен пӗрлӗхӗн транспорт тата транспорт инфраструктурин комиссин ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта ҫӗршывра пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑссем валли чукун ҫул хывас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Канашлу ӗҫне ҫавӑн пекех Федераци Канашӗн членӗсем, ӗҫ тӑвакан влаҫӑн федераципе регионсен ертӳҫисем, граждан обществин институчӗсен, наукӑпа эксперт сообществисен, ют ҫӗршывсенчи чукун ҫул тытӑмӗсен елчисем хутшӑнчӗҫ. Комисси ертӳҫи Раҫҫей чукун ҫулӗсен пӗрлешӳ президенчӗ Владимир Якунин ҫӗнӗ йышши чукун ҫула хута яни ҫӗршыв экономикине аталантармашкӑн пысӑк тӳпе хывма тивӗҫтерӗ. Чӑваш Республики урлӑ хывма палӑртнӑ пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул магистралӗ ҫитес 5 ҫулта кӑна тӗрлӗ шайри бюджета 175 миллиард тенкӗлӗх пуйтарма пултарать. Ӑна туса пӗтерсен вара пӗр триллион тенкӗ ҫурӑ тарана килме пуҫламалла. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул магистралӗ республикӑна малалла аталантармашкӑн пысӑк хӑват пама тивӗҫ. Чи кирли пирӗн халӑх хӑйне хӑтлӑрах туйма пуҫласси куҫкӗрет. Таҫта аякка тухса ҫӳреме ҫул кӗскелет. Ӗҫпе е ахаль сехетре 400 километр хӑвӑртлӑхпа ҫӳрекен пуйӑс умри нумай ыйтӑва татса пама май парать. Чӑваш экономикине тӳрех 120 миллиард тенкӗрен кая мар пырса кӗмелле. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тата мӗн чуль тупӑнаҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Мускав-Хусан чукун ҫул магистралӗ пирӗн пурнӑҫа ҫӗнӗ варкӑш вӗрсе кӗртессе эпир пурте ҫирӗп шанатпӑр.